Ntawm no yog lub nroog Saint Paul. Cov phooj ywg nyob deb kuv xav kom kuv thaij tso rau nej sawv daws saib. No yog ntsia sab hnub tuaj mus rau sab hnub poob na. Muaj li ob tug choj siab hla ntawm tus dej no, tus dej no tus dej ntws ntawm qaum teb no mus lawm qab teb na. Lub nroog Saint Paul no ces yog lub nroog loj nyob rau hauv xeev Minnesota, yog lub nroog muaj peb tus cob kheem nyob rau hauv no na. Lub no yog pw nrog ib lub nroog Hmoob nyob coob kawg thiab. Yog li no, hnub no kuv yuav coj nej peb mus saib ncig lub nroog Saint Paul no na. Muaj li plaub tsib lub tsev, cov tsev siab siab xwb, ua li ces yeej yog cov tsev qis ntau xwb na. No yog kiag hauv lub nroog Saint Paul. Hnub no yog vas thiv ces tsis muaj luv na. Tab sis no yog tseem ntxov ntxov, kuv sawv ntxov tuaj thaij duab thaum qaub cua zoo zoo li no, nws kuj tsis muaj luv coob na. Hauv no muaj li lub tiav hlau dhia los rau hauv plawv no na. Lub no yog tiav hlau thauj neeg mus qhov no rau tom Minneapolis, rov qab los rau hauv no rau cov tub lag tub luam, rau neeg tsis muaj luv thiab. Ces qhov no yog lub plawv downtown, nej sawv daws saib hais tias qhov no mas ho zoo li cas. Zoo ib yam li no xwb, kev los kuj khib khib nyiab. Nyob rau qhov no kuj muaj neeg khiav mus mus los los lub bus lauj no na. Txoj no kuj yog ib txoj kev loj ntsia rau no mus rau pem no lub tsev peb tus cob kheem hauj lwm nyob tsis deb pem no pem xwb xwb. Qhov no yog lub nroog kiag hauv plawv no lawm. Ces cov tsev hoob kas ntawm no muaj li tej no. Nej pom no yog ob txoj kev loj nkag kiag rau lub nroog Saint Paul na, mus sab hnub poob rau sab hnub tuaj thiab sab hnub tuaj rau sab hnub poob na, txoj kev no yog ib txoj kev loj na. Hauv no yog tus dej Mississippi ntws qaum teb mus rau qab teb pob nram qab teb lawm na. Ces no yog lub nroog Saint Paul kiag, kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, muaj tsev zoo li no. Cov tim hoob kas ua hauj lwm thiab neeg pw thiab, kuj muaj uas nim no uas ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no. Ces lub dawb dawb nej pom pob tim no yog lub tsev uas hoob kas no nim no uas cob kheem na. Ho lub no ces yog ib lub tsev teev hawm. Cov hauv no kuj yog tsev pw na, cov nyob kiag hauv ntawd li no tsev xaub thiab tsev muag thiab. Lawv kuj muag ib chav ib chav thiab. Yog koj yuav ib chav no poob thaj tsam li 350 mus rau 500 phav dollar. Yog koj xaub no ces ib hlis no kuj poob thaj tsam li 1500 mus rau 2000 dollar rau koj tuaj nyob, vim hais tias nws ze rau cov hoob kas tom no ces yuav tsum yog cov neeg ua hauj lwm rau hauv lub nroog no thiab ib thaj tsam tsheeb tsam nyob ze no lawv kuj thiaj xaub nyob xwb. Ces hauv no yog hauv lub nroog Saint Paul kiag na. Qhov no yog ntawm lub ncov roob ntsia ntsoov rau tim uas nim no uas cob kheem lawv lub hoob kas ua hauj lwm na. Ok, qhov no yog qhov nyob kiag ntawm lub hoob kas kheem na. Los sab no cov kuj yog puav leej cov chaw nyob kiag rau ntawm lub hoob kas kheem. Qhov no kuj yog ib lub hoob kas ua hauj lwm nyob tsis deb rau ntawm lub hoob kas kheem na. Lub no yog cob kheem lawv lub nim no uas hoob kas ua hauj lwm na. Tag nrho los yog qhab nab kheem thiab tej nyuag toj xeem los tej no lawv kuj tuaj ua hauj lwm nyob rau no. No kuj muaj peb cov Hmoob muaj li tsib rau leej tuaj ua hauj lwm nyob rau lub tsev no thiab na. Ces dhau qhov no ces tig kiag no los mus rau sab tom no ces los mus rau hauv nroog Saint Paul kiag. Ok, ntawm no yog ntsia ntsoov ntawm lub kaum hoob kas kheem na, ntsia ntsoov kiag rau lub nroog Saint Paul sab qaum teb rau sab qab teb na. No kuj yog ib co tsev hoob kas neeg tuaj ntawm no ua hauj lwm xwb. Kiag hauv no kuj yog ib lub hoo maum loj na, lub hoo maum loj nyob rau hauv no. Nyob kiag lub nroog no kuj muaj li peb lub hoo maum loj loj nyob rau hauv lub nroog no na. Sab no yog los mus rau sab qab teb, ti los rau sab tom no yog sab hnub poob lawm na. Sab hnub poob ces los mus qhov no ces sab no rau txog ntawm no ces yog lub hoob kas kheem, lub hoob kas kheem yog nyob rau ntawm no kiag xwb na, nyob tsis deb ntawm thaum no xwb. No yog lub hoob kas kheem coj mus coj kheem mus rau hauj lwm na. Tos tas kuv ua tso rau nej saib tias sab tod los txog no kuv nce kiag saum lub qaum tsev sab saum no. Hnub no yog hnub vas thiv ces tsis muaj neeg tuaj hauj lwm na. Qhov yog ib qho thaij rau nej sawv daws saib cov phooj ywg nyob deb hais tias peb lub nroog Xeem Pov ho zoo li cas. Tom ntej no kuv mam li ho coj nej peb sawv daws mus saib rau hauv cov nroog hauv cov tsev seb peb sawv daws nyob ho seb ho zoo li cas, rau txoj kev hauv seb zoo li cas. Nyob teb chaws no ces hauv vaj hauv tsev ces koj yeej pom hais tias hav ntoo pog luas li no xwb, lawv yeej cog ntoo zoo heev. Sib ntsib dua.